Hola, saludos, buenas, aquí José Echevarría de ESHE Realty nuevamente para mostrarles una propiedad. Esto es tipo walk-up, un apartamento. Este apartamento es de deShow, ¿verdad? Reposeído, que está localizado en San Juan. Esto es en la carretera 844 entre San Juan hacia Trujillo Alto yéndose a Carr. Más o menos es la localización Cupey Bajo, ¿está bien? Esto es el condominio Alturas del Bosque. Este condominio consta de 3 cuartos, 2 baños, 1508 pies cuadrados, bastante espacioso. Es garden, pero es bajando escaleras. Desde el nivel más o menos donde estoy aquí, el edificio número 3, se bajan 2 niveles y quedamos entonces en el apartamento que está más o menos aquí localizado. Y tiene ese patio frontal que yo entiendo que es área común, y el de atrás que es donde estaría dando el uso para uso privado, ¿verdad? Este apartamento es reposeído también de deShow. Tiene una divulgación especial. Es importante lo de la divulgación porque esto tuvo un caso en DACO hace varios años por una situación de unas aguas negras. No sé si ya se solucionó. Estamos hablando que fue hace aproximadamente 10 o 14 años. Esa situación se solucionó, pero hay que divulgarlo. Yo entré al apartamento, no se ve mal olor, se ve bastante bien. Pero es importante, ¿verdad?, que si interesan podemos coordinar la cita y hablarlo también, ¿verdad?, con algún vecino o hablar con administración a ver si el problema persiste. Mi impresión es que no persiste porque cuando llegué está todo bien, está todo seco, y ya ha pasado tiempo. Pero es importante dejar saber esa divulgación. No obstante, 3 cuartos, 2 baños, se vende tal como está. Por eso es importante que sepan lo de la divulgación. Y es bastante espacioso, tiene 2 estacionamientos uno al lado del otro. Hay unas facilidades que tienen su piscina, gazebo y media cancha de baloncesto. Guardia de seguridad, ¿verdad? 24/7. Son varios edificios. Y este es de los primeros cuando entra a mano derecha del complejo. Como le digo, esto es un primer piso, viene siendo garden, pero es bajando escaleras, ¿está bien? Espero que lo disfruten, estoy a las órdenes. Cualquier duda, pregunta, no duden en contactarme por WhatsApp 787-970-1111. Para el precio entren a jechevarria.deshow.com, y también en el primer comentario les voy a dejar también el enlace directo para que puedan ver el precio y detalles de la propiedad. Si compran, venden o alquilan, no duden en contactarme, estoy a las órdenes. Saludos.